Шупашкар районӗнчи Лапсарти пӗрремӗш колонирен икӗ ҫын тухса тарнӑ. Судпа айӑпланнисем ҫуккине ирхине строя кӑларнӑ вӑхӑтра ҫеҫ асӑрханӑ. Таркӑнсене ҫынсем Ҫатракасси ял ҫумӗнче вырнаҫнӑ вӑрман еннелле утнине курнӑ. Ӗҫ-пуҫа ҫывӑх вырнаҫнӑ тӗрме ӗҫченӗсем, спецназсем, шалти ӗҫ министерствин ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Таркӑнсем ӑҫта пытаннине вӗренӗве хутшӑнакансем малтанах пӗлнӗ. Ҫавӑнпа та йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем вӑрмана ҫавӑрса илсе судпа айӑпланнисен ҫулне пӳлчӗҫ. Анчах та таркӑнсене тытма ҫӑмӑл пулмарӗ. Вӗсем хӑйсемпе пӗрле тӗрме ӗҫченне илсе тухса кайнӑ. Уншӑн таркӑнсем укҫа тата вертолет ыйтаҫҫӗ. Ҫавна май ӗҫ-пуҫа психолога явӑҫтарма тиврӗ. Тухтӑр лайӑх шухӑшласа пӑхма, ҫакнашкал хӑтланни вӗсемшӗн начар пулнине ӑнлантарма тӑрӑшрӗ. Анчах та таркӑнсем парӑнма шутламарӗҫ, вӗсене нимӗн те хӑратмасть. Не подходить! Нормально! Операцие службӑн ятарлӑ отрядне чӗнсе илчӗҫ. Вӗсем гранатӑсем ывӑтса таркӑнсене ҫавӑрса илчӗҫ. Ҫатракасси вӑрманӗнче пулса иртекен операци пӗтӗмпе виҫӗ тапхӑртан тӑчӗ. Чи малтанах айӑплав службин ӗҫченӗсем судпа айӑпланнӑскерсем мӗнле тарнине, кам пулӑшма пултарнине тӗпчеҫҫӗ. Тарнӑ хыҫҫӑн сразу, когда информацине пуҫтарнӑ, эпир сразу по тревоге сбор «Вулкан-5» пуҫтарнӑ личный состав по тревоге. Хамӑр управленинче те хулара пулать. Унта пуҫтарнӑ. Вот. Кайран для сбора информации эпир килнӗ первый колонине. Первый колонинчен тарнӑ икӗ сотрудник, икӗ осужденный. Вот. Унта эпир пуҫтарнӑ информацисем кӑҫтан, мӗнле меслетпе, мӗнле вӑйпа, кам пулӑшнӑ, кам пулӑшма пултарнӑ, мӗн тӑхӑнса кайнӑ, мӗнпе кайнӑ, хӑш еннелле кайнӑ, ҫав информацисене веҫ пуҫтарнӑ. Вот, виҫҫӗмӗш этап пулать ӗнтӗ. Вот, пуҫтарса, информаци пуҫтарнӑ тӑрӑх, именно ҫак лесной массиве вӗсене курнӑ, халӑхсем пире питӗ вӑйлӑ пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ ҫакӑнта вӗсем находятся, ҫакӑнта тытмалла пулать пирӗн, вӗсене тытас пулать и каялла возвращать тӗрмене. Ҫакнашкал вӗрентӳ ҫулталӑкне икӗ хут иртет. 13 ҫул хушши Чӑваш Енре колонирен тарнӑ тӗслӗх пулман. Апла пулин те айӑплава пурнӑҫа кӗртекен служба ӗҫченӗсем кирек мӗнле лару-тӑрӑва та пӗрмаях хатӗр. Кашни ача, кашни боец хӑйӗн ну, конкретно, чтобы пӗлнӗ хӑйӗн задачина. В реальных условиях как бы хатӗр пултӑр, чтобы тем, тем те пӗр пулас пулсассӑн кашни кун тренироваться туса хатӗрленсе Северный Кавказ кайсассӑн кирлӗ мар япаласем пулса ан тухчӑр тесе ҫавӑнпа кашни кун хатӗрленетпӗр. Операцие пӗтӗмпе 300 ҫын хутшӑнчӗ. Ӗҫ-пуҫ ӑнӑҫлӑ вӗҫленчӗ. Уйрӑмах палӑрнисене наградӑсем илме тӑратӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.